Detente un momento y piensa, ¿cuántas veces agradeces lo que tienes en la vida? A menudo nos quejamos y solemos darnos cuenta de todo lo que no nos gusta y acontecimientos negativos. Pero, ¿cuántas veces te detienes a pensar en aquello por lo que debes sentirte agradecido? Te aseguro que cuando lo hagas, tu vida cambiará para siempre. Es mucho más agradable aferrarte a todas las cosas buenas que existen que pasar por la vida aferrándote a las negativas que no te funcionan para ser más feliz y que no son nada prácticas. Sin embargo, parece que es más sencillo, por la razón que quieras, apegarte a lo negativo, como por ejemplo al pasado en lo que ya no hay nada que hacer, o incluso en las cosas inciertas del futuro que están logrando un efecto negativo en ti. Por eso realicé este audio para invitarte a realizar un reto de 21 días para crear el hábito de agradecer. El cerebro crea su propia estrategia basándose en la repetición y de esa manera aprende y deja una huella positiva en la memoria y automáticamente vas a tener este hábito de agradecer constantemente. No hay que olvidar que hay que atesorar los buenos hábitos y practicarlos para que tengan un resultado positivo en nuestra persona y en nuestra vida. No olvides el valor de la perseverancia y trabajar en hábitos positivos durante toda tu existencia. Los pensamientos, las emociones y las acciones son las herramientas más poderosas del ser humano. Sé amable con ellas. Te aseguro que tu vida dará un giro de 160 grados. Así que empecemos. Gracias por mis manos. Gracias por mis pies. Gracias por el aire que respiro. Gracias por el sol. Gracias por los aromas agradables. Gracias por los árboles. Gracias por el viento que sopla en mi cara. Gracias por las flores. Gracias por la naturaleza. Gracias por la lluvia. Gracias por el agua. Gracias por el mar. Gracias por los amaneceres. Gracias por un nuevo día. Gracias por las nubes en el cielo. Gracias por mi corazón. Gracias por mi vida. Gracias por mi fortaleza. Gracias por vivir esta experiencia. Gracias por la posibilidad de sentir. Gracias por la posibilidad de saborear. Gracias por el éxito que vendrá. Gracias por lo que me hizo sufrir, porque de ahí aprendí. Gracias por la comida. Gracias por los buenos momentos. Gracias por el pasado superado. Gracias por tener más claro lo que quiero en mi vida. Gracias por la risa. Gracias por el buen humor. Gracias por la habilidad de soñar. Gracias por la habilidad de imaginar. Gracias a esa persona que estuvo ahí cuando la necesité. Gracias por la belleza que está en todas partes. Gracias por los bosques. Gracias por las ciudades. Gracias por la oportunidad de crecer y mejorar cada día. Gracias por mis manos. Gracias por mis pies. Gracias por el aire que respiro. Gracias por el sol. Gracias por los aromas agradables. Gracias por los árboles.
Gracias por el viento que sopla en mi cara. Gracias por las flores. Gracias por la naturaleza. Gracias por la lluvia. Gracias por el agua. Gracias por el mar. Gracias por los amaneceres. Gracias por un nuevo día. Gracias por las nubes en el cielo. Gracias por mi corazón. Gracias por mi vida. Gracias por mi fortaleza. Gracias por vivir esta experiencia. Gracias por la posibilidad de sentir. Gracias por la posibilidad de saborear. Gracias por el éxito que vendrá. Gracias por lo que me hizo sufrir, porque de ahí aprendí. Gracias por la comida. Gracias por los buenos momentos. Gracias por el pasado superado. Gracias por tener más claro lo que quiero en mi vida. Gracias por la risa. Gracias por el buen humor. Gracias por la habilidad de soñar. Gracias por la habilidad de imaginar. Gracias a esa persona que estuvo ahí cuando la necesité. Gracias por la belleza que está en todas partes. Gracias por los bosques. Gracias por las ciudades. Gracias por la oportunidad de crecer y mejorar cada día. Gracias por mis manos. Gracias por mis pies. Gracias por el aire que respiro. Gracias por el sol. Gracias por los aromas agradables. Gracias por los árboles. Gracias por el viento que sopla en mi cara. Gracias por las flores. Gracias por la naturaleza. Gracias por la lluvia. Gracias por el agua. Gracias por el mar. Gracias por los amaneceres. Gracias por un nuevo día. Gracias por las nubes en el cielo. Gracias por mi corazón. Gracias por mi vida. Gracias por mi fortaleza. Gracias por vivir esta experiencia. Gracias por la posibilidad de sentir. Gracias por la posibilidad de saborear. Gracias por el éxito que vendrá. Gracias por lo que me hizo sufrir, porque de ahí aprendí. Gracias por la comida. Gracias por los buenos momentos. Gracias por el pasado superado. Gracias por tener más claro lo que quiero en mi vida. Gracias por la risa. Gracias por el buen humor. Gracias por la habilidad de soñar. Gracias por la habilidad de imaginar. Gracias a esa persona que estuvo ahí cuando la necesité. Gracias por la belleza que está en todas partes. Gracias por los bosques. Gracias por las ciudades. Gracias por la oportunidad de crecer y mejorar cada día. Gracias por mis manos. Gracias por mis pies. Gracias por el aire que respiro. Gracias por el sol. Gracias por los aromas agradables. Gracias por los árboles. Gracias por el viento que sopla en mi cara. Gracias por las flores. Gracias por la naturaleza. Gracias por la lluvia. Gracias por el agua. Gracias por el mar. Gracias por los amaneceres. Gracias por un nuevo día. Gracias por las nubes en el cielo. Gracias por mi corazón. Gracias por mi vida. Gracias por mi fortaleza. Gracias por vivir esta experiencia. Gracias por la posibilidad de sentir. Gracias por la posibilidad de saborear. Gracias por el éxito que vendrá. Gracias por lo que me hizo sufrir, porque de ahí aprendí. Gracias por la comida. Gracias por los buenos momentos. Gracias por el pasado superado.
Gracias por tener más claro lo que quiero en mi vida. Gracias por la risa. Gracias por el buen humor. Gracias por la habilidad de soñar. Gracias por la habilidad de imaginar. Gracias a esa persona que estuvo ahí cuando la necesité. Gracias por la belleza que está en todas partes. Gracias por los bosques. Gracias por las ciudades. Gracias por la oportunidad de crecer y mejorar cada día. Gracias por mis manos. Gracias por mis pies. Gracias por el aire que respiro. Gracias por el sol. Gracias por los aromas agradables. Gracias por los árboles. Gracias por el viento que sopla en mi cara. Gracias por las flores. Gracias por la naturaleza. Gracias por la lluvia. Gracias por el agua. Gracias por el mar. Gracias por los amaneceres. Gracias por un nuevo día. Gracias por las nubes en el cielo. Gracias por mi corazón. Gracias por mi vida. Gracias por mi fortaleza. Gracias por vivir esta experiencia. Gracias por la posibilidad de sentir. Gracias por la posibilidad de saborear. Gracias por el éxito que vendrá. Gracias por lo que me hizo sufrir, porque de ahí aprendí. Gracias por la comida. Gracias por los buenos momentos. Gracias por el pasado superado. Gracias por tener más claro lo que quiero en mi vida. Gracias por la risa. Gracias por el buen humor. Gracias por la habilidad de soñar. Gracias por la habilidad de imaginar. Gracias a esa persona que estuvo ahí cuando la necesité. Gracias por la belleza que está en todas partes. Gracias por los bosques. Gracias por las ciudades. Gracias por la oportunidad de crecer y mejorar cada día.